Зындгонд нывгӕнӕг Цӕллагты Фатимӕйӕн уыд равдыст. Ахӕм мадзалӕй ма йын сбӕрӕг кодтой йӕ юбилей дӕр. Равдыст арӕзт уыд зонадон чиныгдоны. Уазджыты хсӕн уыдысты йе мкусджытӕ, хӕлӕрттӕ, аивадон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ ӕмӕ йӕ курдиатӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Равдысты фенӕн уыд 70 нывы. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыд чингуыты графикӕ дӕр. Цӕллагты Фатимӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй цы сӕрмагонд техникӕйӕ архайы, уымӕн йе вналӕнтӕ сты уӕрӕх. Ӕппынӕдзух йӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕр кӕныныл архайы. Равдыст ын радта хорз фадат хатдзӕгтӕ скӕнынӕн. Ацы равдысты ис 70 нывы ӕмӕ зӕгъын мӕ фӕнды, мӕ бирӕ нывтӕ конд сты мӕ балцыты рӕстӕг. Уыдтӕн Европӕйы, Баварийы, Францийы, Мальтӕйы. Ӕмӕ тынг диссаджы, куыд ӕй зӕгъон, нывгӕнӕг ног бынӕттӕ куы уына, уӕд уый тынг разӕнгард кӕны йӕ куысты мидӕг.